Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko mga orip ng Allah, imanto na si itanong matataman sa hagiyang kutwa hadith, ikapito si iko al-arba'un an-nawawiyah. Diyan kaya sa manaya hadith, pamagusayin tanong na giiso hadith, miyak kalala ikipantag. Inunta na ayakabasaon o Imam an-Nawawi, at tigin manutuwa, hadha hadithun azim sya'an wa alayhi madarul Islam. Yan kaya tigin hadith na titudung kumalay ikipantag wa alayhi madarul Islam. Aronong bup kagira-giray kating-tingra ang kutwa bitiara ko agama Islam. An Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ad-din an-nasihah. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Miyakatita yang kay Abu Ruqayyah amat anas Nabi sallallahu alaihi wasallam na piteruyan ad-dinun nasihah, suatigin suagama na kapamagusyata, suatigin suagama na tuma. Qulna liman? Anta unun ikirak sangkanan kapamagusyata, anta unun ikirak sangkanan atuma tigu Rasulullah SAW. Arku Allah nagurko kitab yan askanyan sa Quran, nagurko Rasul yan askanyan sa Muhammad, nagurk o mga ulwan o mga Muslim asiran sa mga dato agus sa mga ulama tanu wa amatihim nagukadenden rak o kadenden o mga Muslim. Pada sebut dan usagyang kaya hadith mga bangsa ka mga ripno Allah subhanahu wa ta'ala na aya ka kabaloy niyan para ko Allah subhanahu wa ta'ala suditan o di ikapamagusyata na ipamagusyata tanano agyang kutwa kapakaisis ako Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kikalakang ko Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kasimba ako Allah, kasuasuat ako Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kadidilikadu kipanakotong ko Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa karata o bid'ah, ipamagusyata tanano so mga haram, ipamagusyata tanano so mga halal, pananggilaan tanano so mga galabak ay ni saparian, ipunggulalan tanano so mga galabak ay ni suguyan rakitan. Na langon saan mapapadalam sulangon suguan Allah subhanahu wa ta'ala, langon na inisa para Allah subhanahu wa ta'ala na tumanan akabnar Allah subhanahu wa ta'ala sa iko miyama kaswa udi na adan aknalian misampay niyan ko salakaw di salakaw ko mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kamaw tumambu aad na kabnar o kitab ayamanan niya na sa Quran apad akabnar o Quran na ipumagusyata tano ay pendudulo na tano ipengetu mga pagaring ka mga Muslim amata nagyang kanan a Quran na kataruanan wallah subhanahu wa ta'ala. Imanto na adem pa na mga grupo imanto ayadiran di iteroon na sa Quran na pad ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala ugaid na diyan ang benar kaayamat ang benar na sudin so kialwayan Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran yan ang kanan a Quran na kataruanan wallah subhanahu wa ta'ala apadanan sa sifat wallah subhanahu wa ta'ala kanabaanan pad ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala kaupama kataruon tanwaginan na pad ko kaadno Allah subhanahu wa ta'ala na ayam yap maanaw to na padpensa kaadno Allah subhanahu wa ta'ala so kanyan mismo akadnan tanwa Rabbul Alamin na pakawatan nun Allah subhanahu wa ta'ala kapaduto sa kataruyan na basta taruon ka ina din so kataruyan na ina din masumitaroon oy na aya din panarimatan ron asaktan wa ahlus sunnah wal jamaa ditanu di ipamagusyata na sa Quran na kataruanan wallahu subhanahu wa ta'ala ay niturun yan ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padpa na ipamagusyata tanu sa Quran na giyang kutwa kapangadiron, giyang kutwa kapaganadon, giyang kutwa diundi kapamimikiran na diundi kang geda-geda away. Adna mapapadalam sa Quran na titun ko piya maka memesah subhanallah titun ko piya maka memesah upama nagyang ko ta kapembeti ka sa Quran upama buka dingka diing gede-gede sa titun na kang gede-gede agyang ko ta mga ayat uman ayat na uding ka budi indel dalam isa gede-gede agyang ko ta mga katar Allah mga ayatan wallah subhanahu wa ta'ala na pakataong kaun sa piya maka memesah mga ilmu subhanallah. Didin terimaan o akal o baadan apa kagawang kumakaad mo Allah subhanahu wa ta'ala o bapakataling umasa ayamanan yan na ilmu alagi dagyang kaya ilmu ang mapapadalam sang kaya Quran. Ino ginan na mataan akataru Allah subhanahu wa ta'ala mu'jiza khalidah ipamagusyata tanong panas so kabubaloy niya na khalidah mu'jiza khalidah ayamanan yan na tatap ang kutwa katatanor yang pia-pia tatap agyang kutwa kaongor yang pia-pia
tatap agyang ko ta kasi siyapon wallahu subhanahu wa ta'ala taman din sa anungan amawri sa di din kabinasa di din mapumagalin di din kaumanan na di din kalbatan agiginan iinib gay wallahu subhanahu wa ta'ala promise sang kutwa Quran yan agyang kai a Quran nas kanyan din mismo sumisyapon taman sa kabang kita sang kai adunya na din ka din kabinasaan ang kai ang mapapadanam sa Quran din ka din kaumanan sa may tubo na din ka din kalbatan sa may tubo subhanallah bad panay pumagusya tatanong na agyang kutwa kabnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto ni mga kabnar yan ay pumagusya tatanong badsang kutwa kabnarian agyang kutwa di tanurun di ka sila-sila agyang kutwa kabubay tanong ko Rasulullah sallam so pamilya niyan so mga ing padayan na kabubayan tanos kanyan kabubayan tanos siran inoto na sukap kabubay tanong ko mga pamileran sukap kabubay tanong ko mga sahaba Rasulullah sallam na paduto ko panarima tanong ibarat yan sakta no na pad ko panarima tanong na tatarimaan tanong ay pinakamapya ko mga sahaba Rasulullah sallam na so Abu Bakar na tumundugon sa Umar na paduno to aparatiya tanong na miya kalides tanong sa manon to sa giyang kuto mga grupo ipkagudiran so Abu Bakar na gusto Umar diran ipamaninta so Abu Bakar gusto Umar diran pandi pamaninta so Aisha radhiyallahu anha subhanallah lagi dagyang kaya mga Shia diran ipamaninta so Abu Bakar diran ipamaninta so Umar diran ipamaninta so Aisha radhiyallahu anhum na ilidas tanusan Allah subhanahu wa ta'ala inunta na padsagyang uta bubay tanong ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kabubay tanong ko pamilya niyan kabubay tanong ko karuman niya na so Aisha radhiyallahu anha sa kanya so inatano kabubayan tanong ko ing padaian panugungan niya na sa kanya so Abu Bakar kabubayan tanong ko Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu subhanallah na padiyang panagyan ko to kaparati atano sang ko tanganin amyang italing mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okay. So nganin amyang taling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malagid so katero, malagid so galabak, malagid so malagid dagyang kutwa ayamanan yan na danyan din sugun na danyan din saparan na nanautos sa ayamanan yan kapapakain yan. Lagi dagyang kutwa kaya kan o Khalid sa parangan na danyan sugun na danyan saparan nanautos sa miya halal agyang kutwa parangan oy bad panay pumagusya tanwa kabnaru Rasulullah sallam arko Rasulullah sallam nagyang kutwa pamangilubaan tanu saukit ianda manay ay akiguris o kapapagintaw tanu na lagid din o kapapagintaw Rasulullah kakapatan tanu sa mga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padiyampan agyang kutwa wad difa'u anha o pamakaso hadithu Rasulullah sallam o di na sa okit-okit Rasulullah sallam na kaya pangumanan o di na kaya semburan o di na kaya albatan na madipinsa tano to kagyuto na produto sa kadipinsa at tanong kuagamatan o agama Islam lagi do kadipinsa at tanong kuagamatan sa gyang kai ang mga bid'ah amya kadagdag mga bid'ah oy kama mas antaniman to inuntanaan pa ng mga tao apkagiraw aaden a bid'ah amapiyah bid'ah hasana ugay na ayamat ang benar na gyutud akatero Rasulullah sallam wa kullu bid'atin dalalah nagusuka lang wa bid'ah na palaya din kadidigan apya pan aya ni atkaw na miya kapya apya pan aya gelbak abuntalak yang gelbak kangon na miya kapya ugay nakagisabop sa ini pamaguman ka ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala ko oryan o kaya tarotopian na padanan ko gelbak akadidigan ay ni pamaguman ko agama tano agama Islam padpan kabnaru Rasulullah sallam ay pumagusya tatanong nagyang kota paparangayan yan amapya ipamagusya tatanong sa paparangayan yan amapya kalo-kalo na baluis kanyan iringan sunggiringan tanong inuntanas kanyan iringan sunggiringan tanong kanyan imudil tanong kanyan iprawat tanong sa iku katero sa iku galabaka oy so Rasulullah sallam na dalawan yan amapya paparangayan sa iku mga manusia dalawan yan amapya paparangayan sa iku mga binatang sa iku mga maranaranap na mga mapyaon ipaparangayan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oy na padpan akikabnar sa gyang kai awasyat na adam pan kabnar panayaw mga uluan tano way mga uluan tano gyang kaya uluan na duini ka klasya uluan na uluan si iku kapaginged agu uluan si iku kapagagama aya uluan tano si iku kapaginged tano na sa mga datutan o mga inged tano aya uluan tano si iku kapagagama tano na sa mga ulama tano gyang kaya paganayro na uluan tano si iku mga inged tano nagyang kuto suditan ukiran ikapangunutan ni na para ko Allah subhanahu wa ta'ala kakagisugo Allah subhanahu wa ta'ala kapangunutan ikiran na kanaba ayabuntala ditanukiran ikapangunutan na batig tanwa kapakim bedalas sa mapia au batig tanwa kagya mipia-pia agyang kaya mayor tanaw mipia-pia si gobernador natig tanwa mambu apia-pia tanwa mambu na upama kamimbina sa si mayor natig tanwa mambu ambina sa tanwa mambu na riba tay atindag o baka kagya mimbina sa si mayor natig mambu ambina sa kamamo de ay kipupantag na kako kapangunutan ka kimayor kapangunutan ka ko mga datutano na simba asu-asuat ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyati mo ko dato binasaan yan mambuso kipupantag niyan raktan as kanyan so simba so mambuso kan dato iraktan o dato na simba
na miya timono binasa niya nagyang ko ta simba. Nasaktan na kanaba ay mamaanaw kaya binasa niya ko simba ay maanan niya na so katitikay niya raktano so mga kabnar tanoron na ini inderayno niya na obatan binasa agyang ko ta kipapantagan tanoron inunta na makapungunutan tano din sa ikunganin asugo ni ran raktano ada makaliw ko agama tano agama Islam ada niyan masupak agyang ko ta kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala na upama kasiran na adin ama penggalabakiran adi mapia upama kasiran na keribat siran kelipat siran kagi mga manusia siran na aya paliugat kita no na mapakawakit tano sa mapia agyang kutua kapapakatan ba tanukiran kapakata de matanukiran oy sakna ba ya bunta la kapakata de matanukiran nagyang kutua makaukit sa iko okit-ukit o mga Kristiyan makaukit sa iko okit-ukit o mga ridu ay ada da king ganyan aguna o di nagyang kutua makipmuno ikabin ko dato kada kana bagyo ti okit-okit akapakatad magiran ay okit-okit akapakatad magiran na maukit sa gyang kutua mapi akatero maliwan nagakatero oy may na nakakatero kasiran na mga datusiran oy namiyak kargargan iyirayam yang gindi senga o pagtaw na suda tu iran kamiyak kalalaap kaadin afitna bedpen Badpan akab na riran aditano di pa magusyata mga bangsa ka mga ripno Allah na ditano siran pumpukasan sang kutwa pangnitano si Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga sambay ang tanong na ipapumang ni tanong ko Allah ya Allah na taufikin ka sa mga datu ami agi upa makatariman Allah subhanahu wa ta'ala taufikan yan siran na ayamanggal bukiran na so ikasusuat Allah subhanahu wa ta'ala na mapapadalam kiran agyang kuta kamapian tanong sang kai adunia na sampurna sa alungan na maurit ay dapat ka upa makataufiki Allah subhanahu wa ta'ala na miya kagiraw so datu ipuuniman to na kataya sa mga pasad kataya sa panggalabak ng tanong na kataya sa mga pasad tanong gito sa mga pantagon sa dunia gito sa mga pantagon kukuha pagingad na tigyan na ipuuniman to pa na parapanambayang na sa pagtawakan subhanallah na di miya kapya-pya hanggang ito lalayon tanong kipumangning kumada to tanong sa taufikan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa ayamang galabakiran ng kutay kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala misuguiran ko pagtawag dito ababu kasembayang misuguiran ko mga bubay sa ikong mga munisipyo ababu makasasalimot ubabu makasasapang sa aurat sa mga bubay okay namiyak kalalad no tuarara diyan nagina ni pamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala ay taufikiran wallahu subhanahu wa ta'ala padpan na mga ulwan tanong na sa mga ulama tanong okay. Mga uluan tanong sirang kung kapag gagamatan na napadsagyan ko to mga tuma mga wasiat di tanong di pa magusyat akabenar o mga ulama tanong nang kuta kapag dati tanukiran giyang kuta kabubay ay tanukiran giyang kuta kadipinsa at tanukiran giyang kuta o pamakaad na di tanong katawan ko agama tanong agama Islam nang kuta kisaan tanukiran ang kasiran ilabi amatauron na o pa makasaktan na mariribat tano o di na madididig tano o di na matatagutan sang kutwa karirimbutan tano madudua-dua pamikiran tano akal tano sa iko kapagagama tano na pamangnikan o kiran sa panduan pamangnikan o kiran sa wasiat kapalayad nanan kabenar mambu agyang kuto ayamanan yan na mga ulama tanong. Na upama ka maribat siran na kailangan mapakain ng katano siran nga kakabnariran pananan. Ugay na suka pakain ng kaakiran na kanaba lang wataw na ubon kikabnar. Ayabu mapakain ng kakiran akisangan san na sulagi diran ang ulama. Kasiran ilbi amataorong. Ibarat yan. Giyang kaya kapkailan nyo sa social media di makanggigiraw sa mga ulama yo di makanggigiraw sa mga ulama tanong na inusiran di makanggigiraw kagisiran bu ilabi mata o karibatan o padiyan sa kanyan ititwa mata o karibatan o padiyan na saka ada api yang adian yan saka ada api klasan yan sa Arabic dami sampay sa kang gradua malasok kaya pangadian yan sa Arabic na ayas sa tamanap kasuakan agiyong kuta kapkebarang pangyar katika anto na di miyaso agyang kaya mga ulama ugay na upa makamiyaga di ka upa makamiyaga na di ka na katukawan na ka inubis magigya sa mga ulama kaaden a ulama makauntol na guaden a ulama mariribat na sumaka ulama makauntol na ipsagdaan sa ulama mariribat kaan di kadidig so pagtaw kana ba inunyan psagdaan kauban yan unsig dihi oy kainun yan psagdaan kaan di kadidig so pagtaw ranon nagukapadiyan si iko pagtaw oy na muripurya kaalitan siya nagyong kutwa wa ammatihim yung kutaya man niya sukadenden o mga muslim di tanu di pa magusyata so mga pipyasi kung dulun-dulunan tanwa kadenden o mga muslim yung kutwa ayamanan yan na panaman na maringkay ay kibigay ka kung mga tao na yung kutwa mapia ay tirarad ka kung mga tao na yung kutwa mga pia oy ay din ka di minda o kung mga tao na yung kutwa mapia di ka di kang gunaan o madakal ataw oy malagid o pamangdoon kasiran sa giyang kota kamapian agalabak o di na pamangdoon kasiran sa iko makapantag ko agameran agama Islam na upa makaaden ang mga awida akaliran na ugupan tano siran kung mga awida akaliran sa iko diyang kaap kagagatan okay subhanallah paawing o muslim
O ba katawin niyan askan yan na adna pirakyan, askan yan na adna kekanyan, askan yan na adna mitatapukyan, orian yan na supagarin yan na pkeor, orian yan na supagarin na petayak ungos. Subhanallah. Katawan niya no to, nagukatawan niya na adna pirakyan, na din yan pagugupan ayang mo tapagarin niya, pawinganan pagariyakan ang Muslim. Away. Inus ka na kailangan din asukagdam ka, na lagid din o kagdam o mga pagaring ka. So kasasakitikiran, na lagid din ka sasakitir ka. Away. O pa makaawida ka leki ito, kakagida ka kanyan, napagawida akal na kamambusya ki uto sa lagi do ayak kagdaman ko na sakay di pakakan oy kag itu ini ilot traktan wa agama Islam at itu kapapagariya si Allah subhanahu wa ta'ala ولا يكون ناصحا لله تعالى ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم إلا من بدأ بالنصيحة لنفسه سبحان الله واجتهد في طلب العلم والفقه ليعرف به ما يجب عليه ويعلم عداوة الشيطان له وكيف الحذر منه ويعلم قبيح ما تميل إليه النفس حتى يخالفها بعلم. Upaman agyang ko tataw apo pembegay sa wasiat, pembegay sa panduan na unaing kadaan ginawang ka. Ibaratnya nasa kana unang kudaan ginawakan. Away, ginawasiat ka na ya sa ginawa ko nagubusi ko mga ginawa niyo. Unaing niyo daan ang mga ginawa niyo. Away, sa iko ka kipumagusiat niyo ko mga kabnaro Allah, kabnaro Rasulullah, kabnaro kitabian, kabnaro mga datutano. Na kailangan pan makaswatan sa kapaganad sa ilmo ka. So kapaganad sa ilmo na gumaananan mapakatanto niyan kakailayan kasi iko mga riduing ka. Malagid so riduay abaya ginawa anta ka riduay syaitan na kailayan ka piya anda din ikapakapaganad ka piya sa ilmo away. Sa apya sa tanubuk ya tagu isa diyan ka balasan kanon Allah subhanahu wa taala sa madaklam apya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.